Donnermann, steh druff, ich mach des Kischtel uff und guck uff alte Bilder vun ganz frieher, vun ganz druff. Do hockt Opa und sei Brieder in seim Garde unnerm Flieder. Und mein Pappe kniet sich nieder, krabbelt Opa uff de Schoß. Ja, all die Ahne und Verwandte, Kinner, Enkel und Tante, all die Freunde und Bekannte, ja, die Freud war riesegroß. Mer glaubt, es is lang her, die leben all nimmer. Und dass mer des jo alles nimmi bräucht, doch so is nit. Wie oft denkst du zurück bei jedem kleine Schritt? So gehn die alte Geschichte vun ganz frieher mit dir mit. Ja. Wie mer owends, wann's schun spät werd, sich es Gardedeerle ufsperrt, ohne dass mer gleich erwischt werd, alles des, was wichtig war. Ja, ich war lang noch in meim Keller, zwische altem Geschirr und Teller, vor de Deer war's lang schun heller, wie ich endlich fertig war. Na klar, es is lang her, die leben all nimmer. Und dass mer des jo alles nimmi bräucht, doch so is nit. Wie oft denkst du zurück bei jedem kleine Schritt? Do gehn die alte Geschichte vun ganz frieher mit dir mit. Na klar, es is lang her, die leben all nimmer. Und dass mer des jo alles nimmi bräucht, doch so is nit. Wie oft denkst du zurück bei jedem kleine Schritt? Do gehn die alte Geschichte vun ganz frieher mit dir mit. Dankeschön! Da kommen wir wieder zu, ja, wie soll man sagen, zu Eminentem, zu Fundamentalem eigentlich, zu Wichtigem. So mancher Frühschoppe, dem wohnt, oder jedem Frühschoppe wohnt eine eigene Dynamik inne. Mer sitzt und trinkt, die Zeit werd schun lang nimmer in Stunde, sondern in Schoppe gezählt und dann bleibt's aa länger hell an jedem Tag. Doch, doch. Und die Leit machen des schun schlau aus sich raus, also sehr, wie soll man sagen, intuitiv entscheidet sich mancher schun fürs nächste Getränk, obwohl man denkt, naja, vielleicht werd's ja spät, es werd aa so spät, kee Angscht, ne? Und deswege bitten, ja, wir flehen euch an, natürlich, das nächste Lied tragt eine sogenannte Message, die Kosmopoliten nennen das so, beim Pälzer tät mer sage, weil mir sin ja Kosmoprolete, es is wichtig, es is von Belang. Und weil mein Schwiegervater, mei Schwiegermutter, Lieselotte und Willi heit do sin, die jo vom Familienname, mei Ex-Schwiegermutter, Ex-Schwiegervater, seht ihr, ne? So besucht mer sich kurz. Am Freitag war übrigens Carola do gewese in Wachum, ne? Und ihre Tochter, eine geborene Schlachter, ne? Weil Mann geht doch net Herz und Lunge und Leber iwwer, ne? Halt. Und die hot manchmol, de Willi werd des bestätige, samstags als mit mer gschennt. Ich bin manchmol alles zammegehese worre, schun am friehe Samstagmorge, wo ich vom Eikaafe heemkumme bin. Und mei Frau, die Metzger tut in de Kiehlschrank oder hot se mol ufgemacht und dann hot's gleich, ging's Gezeter los. In derselbe Sekund. Sag mol, wie sieht denn des aus? Do sin doch die Wiener Wärscht schun widder angefresse. Kannsch du net de dreckige Finger aus de Worscht raus? Des kann mer uf kee Tisch lehe und am Kassler warsch aa gewese. Des kann doch kee Mensch mehr esse. Des is doch alles versaut jetzt. Na, hab ich gesaat, sag mol, Mensch, ich lang in die Metzgerdunge. Do missen Taschediebe, ja, ja, sogar Duttediebe missen do unterwegs gewese sei. Ah, so ein Chores awwer aa. Ich hab noch en Knippel in die dutt gemacht un do lange die am Knippel vorbei in die Metzger. Du, ah, des hot die Welt noch nie gsehe, so ebbes, ne? Trotzdem hab ich de anner Samstag wieder geschenkt gekriegt, ne? Un ich hab dann aa Sache gesagt, wie, wann de Metzger mol Geld hätt für e Katz, dann wär kee Mais in de Worschtkisch, dann wär die Zibbel noch an de Wiener Werschtstraß, Dunnerwetter Keil, des kann doch ich nix davor. Un immer bin ich geschennt worre. Seit mir das nächste Lied spielen, hab ich Zibbel in de Dutt, die ware gar net uf de Woo gelege, ihr seht. Das nächste Lied löst Probleme. Un dort, wo manche annere Kapell so en Mundartpreis im Regal stehe hot oder e goldene Schallplatt an de Wand, do hängt bei uns e kleines Schild. Das is, sag mer mol, wo mer kurz sieht mer's noch. Un gibt als Anstecker: „Wir sind die Hausband der Fleischerinnung Vorderpalz“, seht ihr. Do loss ich jede goldene Schallplatt hänge davor, das sag ich euch gleich. Un da is dieses Lied, öffnet das Tor zum Herz des Metzgers eures Vertrauens. Un deswege is das nächste Stick so wichtig. Un es heeßt, trotz aller Silhouettenoptimierungsprogramme, im Kiehlschrank laaft mei Liebstes.